أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى حضرة نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا لروح العارف بالله الشيخ حسن البصري، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ جنيد البغدادي، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ ناصر بن محمد بن إبراهيم السمرقندي، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي، ثم إلى روح العارف بالله السيد محمد بن عبد الكريم القادري الحسني السمان المدني، ثم إلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كalampayan، ثم إلى روح العارف بالله الشيخ محمد شروالي عبدان بانجيل البنجري، ثم إلى روح العارف بالله Guru Zaini bin Abdul Ghani وأصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يمن بالشفاء واللطف والعافية والغنيمة والبركة وطول العمر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ومعلمينا، وأن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام، والموت على دين الإسلام، والموت على دين الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيد ولد عدنان، وأن الله يطهر قلوبنا من النفاق والرياء والعجب والحسد والحقد، ويحفظنا من شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. ونسأل الله ببركة هذا المجلس المبارك وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالح وإلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وبعلومه في الدارين، آمين. Dan tersebut pula terbahagi 20 sifat itu dengan empat bahagian. Jadi inilah Habib Usman bin Yahya membagi, jar sidin, 20 sifat itu nah digolongkan empat bagian. Pertama, jar sidin adalah sifat nafsiyah. Apa arti sifat nafsiyah? Yaitu hal yang wajib bagi zat selama zat itu bersifat wujud, tiada dikarenakan dengan suatu karena. Itu adanya pada sifat wujud aja. Wujudnya nang ini tidak dikarenakan oleh satu karena. Nah, makanya ini nafsiyah bagi Tuhan beliau. Nah, kada ada lain kayak kita. Kita wujudnya ada, tapi dikarenakan oleh satu karena. Nah, ya kalau anunya adanya kita, ini wujudnya kita tuh nah, lantaran ada abah dan mama. Nah, ya kalau beli anunya, adanya kita bisa jua lantaran adanya mama. Nah, ya kalau suatu siapa anunya beliau, nah itu Nabi Isa alaihissalam. Abahnya kadada, mamanya ja ada, bisa Allah maadakan anaknya. Nah, ya kalau beliau tuh wujudnya ada. Nah, ada Allah Ta'ala itu nafsiyah beliau anunya, tidak dikarenakan oleh satu karena. Nah, makanya pian jangan terlalu pusing-pusing memikirakan kita nih dari abah jar. Abah dari mana? Dari kai. Ya kalau beliau kai dari datu pulang, memikirakan ke situ, ya maaf pian. Akhirnya pian tuntung Nabi Adam dari mana? Dari Allah. Memikirakan dari Allah, lalu pening kepala. Sudah, jangan memikirakan lagi, sudah di situ aja batas kita tauhid ini beliau. Pokoknya Allah itu adanya bukan diadakan satu karena. Ya kalau beliau anunya. Jadi Allah Ta'ala tuh sudah beliau tuh anunya. Pada perasaan ada, beliau anunya, pada zahir itu kita kada sanggup beliau melihatnya. Cuma dapat dirasakan. Ulun mengisahkan lawan pian ini. Bahagia tuh kawa dirasakan. Hah? Bahagia tuh kawa dirasakan. Dirasa kalau pian senang, ya kalau beliau pun tenang. Cuma kada terlihat lah bahagia tuh. Terlihat lah. Nah, bahagia tuh kada terlihat lah anunya, nah. Sedih mintu jua beliau, kaya apa garang bentuk sedih tuh nah. Ya kalau beliau anunya. Tapi itu dapat dirasa. Nah. Itu maksud ulun beliau, ampun maaf anunya ini. Ini perumpamaan aja lah maambil dengan Allah Ta'ala tuh nah. Ya kalau beliau anunya. Jadi Allah Ta'ala itu beliau ini kena waktu kita handak mati kena nah ujiannya. Nah, beliau anunya. Jadi kalau kita paham nang ini nah ya kalau datangnya ujian handak mati kena seluruh kena orang kita kasih bae menggoda lawan kita. Nah. Sudah Tuhan berkumandang, aku ni ada tidak dikarenakan oleh satu karena. Nah, ya kalau beliau anunya nih. Lalu kena kita hendak meninggal dunia, datang beliau godaannya. Nah, kada gagampangan urang handak mati itu beliau. Nang budas mati itu kada kawa beliau, ampun maaf, datang inya kena. Limbah datang tuh siapa nang pertama nang inya cintai beliau. Kalau kita mencintai guru, guru nang datang. Nah, beliau. Siapa guru kita yang kita cintai itu kena datang guru tuh beliau. Nah, mamanderi pian, mamanderi pian. Nah, kaya makun lah kena supaya selamat kaya aku. Ya Allah, anunya. Nah, aku jar sidin, bagaimana Tuhanku. Nah, dan aku ini bagian dari Tuhan kena nah kaya itu. Dan aku ini Tuhan, kada ada makun nang kaya itu beliau. Tatkala nang kaya itu lah kita maiyakan lah. Kalau kita beliau kada paham tauhid, ya kalau beliau, sidin guruku ada, berarti di guruku ini pasti disebabkan oleh satu karena. Kada mungkin guruku ini Tuhan, lain Tuhan. Ya kalau beliau pun anunya nah, ini lah bukan. Ya kalau beliau anunya tuh pasti kita menjawab kada, jar kita beliau pun maaf. Nah, datang lagi kena beliau abah. Nah, nang kita cintai beliau abah. Nang kaya itu jua anunya, akui aku ni Tuhan. Ya kalau beliau anunya, ujar kita kada. Nah, beliau pun maaf anunya. Jadi oleh karenanya beliau tuh kada gagampangan handak mati itu. Makanya kita berdoa mudahan ja kita waktu mati itu ingat lawan Allah. Ya kalau beliau anunya itu nah, mudahan kita jangan tergoda nang ini nah. Iya nang seorang guru beliau muridnya ribuan beliau. Anu di kitab tu dikisahkan beliau lah nah. Ketika mendengar handak nazak, seorang murid mendekat, "Guru, ucapkan la ilaha illallah." "La," jar sidin. Nah, beliau menangis beliau tu. Murid puluhan ribu kada gampang. Nah, ya beliau. Ayo ni guru, nah, disaksikan beliau tu orang banyak nah. Karena guru garingan sudah handak nazak beliau tu nya. Ada murid kekasih sidin. Guru, la ilaha illallah. La, jar sidin beliau. Nah, takajut orang semuaan beliau. Napa guru kita ni? Nah, mun kira-kira tuan guru murid puluhan ribu kaya apa kira-kira? Mana nang kaya itu namanya menyaksikan orang sudah meninggal dunia. Ya kalau beliau adanya, la, jar sidin. Nah, menangis beliau orang. Udah menangisan murid-murid beliau nang kaya itu. La, jar sidin. Terakhir beliau, guru ucapkan sekali lagi, la ilaha illallah. La. Nah, menggeraung menangis beliau semuaan. Menggeraung menangis. Nah, kada kegampangan beliau anunya. Akhirnya apa yang terjadi beliau? Nangis semua. Lalu dikira meninggal itu sudah habis sudah. Kada bernapas lagi Muhammad. Tuhan mulakan kisah di kitab lah ini, ya kalau beliau kitabnya dikisahkan, ya Allah, menangis murid, ma guruku kenapa mati dalam keadaan kaya ini, guruku kenapa mati dalam keadaan kaya ini, guruku kenapa mati dalam keadaan kaya ini. Kaya itu kalau beliau pun maaf anunya nah, semuaan menangis beliau, beliau guru kenapa membaca la ilaha illallah. Begitu ditalkinkan la, ditalkinkan la beliau anunya. Sekalinya beberapa tahu tuh entah hari kah atau jam kepada kitab tuh, setelah beberapa lama kemudian bagarak sidin tangan sidin. Nah, limbah bagarak tangan sidin beliau ini kan belum mungkin jam dua malam karena kan biasanya gurunya seharian sembahyangkannya kalau beliau pernah dimandiakan bagarak tangan sidin beliau. Bagarak mata sidin terbangun, ai, ai guru kita hidup, nah, guru kita hidup, alhamdulillah guru kita hidup, kada jadi mati guru kita. Akhirnya beliau itu waktu sidin sudah tersadar apa semua, seorang murid yang mendekat guru, anu, minta ampun guru lah. Pian tadi ketika handak meninggal tadi ulun lawan pian menalakinakan lawan pian la ilaha illallah. Kenapa pian menjawab la kada la? Jadi jar guru lah supaya tahu ikam mana. Waktu ikam menalakinkan itu datang iblis. Iblis datang menyerupa orang-orang yang kukasihi jar sidin. Nah, ya kalau beliau anunya ini, orang yang kusayangi di dunia datangan jar sidin. Nah, inya mengaku bahwa Tuhan. Nah, inya mengaku bahwa dia Tuhan. Aku ucapkan la, bertepatan ikam menalakinakan tu la ilaha illallah. Datang iblis ini nah, mengucapkan aku Tuhan. Ya kalau beliau aku Tuhan, aku ucapkan la. Beliau anunya ini nah. Begitu dulu aku Tuhan, aku ucapkan la jar sidin nah. Akhirnya sampai ketiga kali. Rupanya Allah menganukan aku ya kalau beliau beginilah aku nah dalam keadaan nang kaya ini. Akhirnya tersenyum murid beliau, kada gegampangan sekalinya handak mati nih itu. Diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tuan guru kalau beliau meninggalnya nang kaya itu nah, nah. Jadi oleh karenanya kita beri ini nang ulun lajari lawan pian nah. Tauhid ini supaya mengenal Allah. Ya kalau beliau bahwa Allah itu tidak dikarenakan oleh satu karena, dia bersifat wujud adanya beliau. Nah, nang kedua pahaman kita nih beliau. Apa pulang fadilatnya bagi kita? Hidup kita kada perlu gelisah. Nah, ya kalau beliau pernah, kada perlu kita khawatir. Ada Allah tuh ada. Jangan takutan kita kada makan. Jangan takutan kita kada dapat duit. Jangan takutan kita kada dapat rezeki. Jangan takutan kita anak telantar. Beliau pun, karena Allah tuh ada. Nah, jangan takutan kalau pina kita nih apa-apa semua misalnya membahayakan, jangan. Beliau pun, kalau sudah kita lawan Tuhan tuh ada, insya Allah dalam pemeliharaan. Nah, makanya orang kalau Tuhan tuh bila nyaman, kalau ampun maaf lah. Ini ada cerita, nah, ini orang kuat lawan Tuhan, ya kalau beliau. Nama sidin ini kalau kada salah, Ma'mun kah kalau kada salah. Di zaman kerajaan Romawi beliau, sidin ini rupanya ada masalah dengan kerajaan. Ya kalau beliau ini senang jagat. Sidin kada alim, orang biasa aja beliau. Jadi jar raja Romawi diperintahkan jasus namanya beliau. Jasus itu apa? Kayak mata-mata kebenarannya. Memata-matai ini apa kebenarannya apa? Hah? Intel, intel, intel. Jasus bahasa Arabnya tuh di kitab tuh beliau. Ujar Raja Romawi, intai, bunuh. Ya kalau ini tuh nah, intai, bunuh. Nah, sidin ini apa beliau? bila handak guring beliau membaca Bismillahirrahmanirrahim. Nah, fadilatnya kita tolong Tuhan tu nah, kita handak guring. Sidin kada mau guring kecuali baca Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sidin beliau lah membaca. Dalam kitab 21, Pak. Ya kalau beliau mencerita ini, 40 sidin. Sidin baca 40 tiap handak guring. Nih lah, nah, kalau Nabi menang 21, kita kan, ya kalau beliau cuma sidin dapat di mana, dari tuan guru mana, ya kalau beliau ini 40 sidin. Jadi bila handak guring baca Bismillahirrahmanirrahim, beliau anu 40 sidin. Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Jadi membawai lading sudah jasus. Sampai sudah anu target, sudah nih pas malam ini handak jadi pembunuhan. Ya kalau beliau sudah masuk ke rumah, masuk ke kamar, beliau jasus nih ini. Limbah nih itu beliau handak mencucuk, dihadang ular handak mematuknya beliau. Nah, ular handak mematuk jasus nih. Nah, kada jadi membunuh beliau. Dihadang ular terus, tasai ular, bukah dia kada jadi. Malam isuk nang kaya itu pulang. Limbah malam isuk beliau bacaan pulang, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Beliau baca pulang. Anu pulang, apa nih? Bunuh pulang. Ya Allah, ya. Diterkam ular pulang beliau, bukah pulang. Lihat anunya ular ini ular berbisa, nah, menerkam anunya. Nah, kenapa jadi jasus ini? Aku ini ada penghalang terus. Ada penghalang terus, ini kada kawa membunuh ini. Ya kalau anunya. Limbah itu tuntung beliau malam ketiga beliau pulang. Rencana ketiga ini jangan gagal aku di sini. Sekalinya beliau tuntung, handak membunuh, ular tu ada, sudah semua, prak, kada jadi membunuh. Terbangun beliau makmum. Bah bangun, terdiam beliau jasus. Ikam ni rencana aku membunuh dah. Tapi ular manu aku tu. Jadi kada jadi terus aku. Handak dimakan ular terus aku. Ularnya bukan. Sampai terbangun. Nah, jamak menilai tu dia nih. Ini terus kerajaan kelihatan sudah ini ya kalau beliau. Limbah itu apa amalan jadi ikam ini lah. Sampai selamat terus dari terkamanku. Sebelum-belumnya aku kada pernah kalau targetku sudah semua. Ya kalau selesai. Kenapa ikam ini selamat terus? Ya kalau boleh anunya. Jadi ujar sidin, aku ini dipadahi oleh tuan-tuan guru kami nih. Kami banyak bisi guru. Ya kalau boleh anunya. Jarnya bila aku guring, aku membaca Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sekurang-kurangnya 21. Ya kalau jar sidin aku. Nah, aku membaca 40 jar sidin. Ya kalau boleh anunya. Jadi sekurang-kurangnya 21 aku membaca. Aku baca 40 jar sidin. Nah. Oh, itu kah anunya. Nah, jadi jar guru-guruku jar sidin. Nah, aku dengar dari guruku jua. Ya kalau beliau. Bila orang membaca nang itu, malam itu insya Allah kada mati mendadak. Nah, ya kalau jadi kan mati kada mendadak. Nah, satu beliau. Ya kalau beliau anunya nah. Yang kedua rumah kada kebakaran. Nah, bila orang baca itu rumah kada mau kebakaran. Catat ja tu Nabi boleh menekannya nah. Bila orang tu handak guring baca Bismillahirrahmanirrahim itu rumah kada mau kebakaran. Catat ja benar. Asal membaca. Nah, makanya bila handak guring itu godaannya ya kalau beliau ngantuk. Kadang hati handak baca sekalinya handak guring, taguring. Nah, jadi ini bila orang membaca yang itu, beliau tu rumah kada mau kena kebakaran. Catat tu beliau tu nah, guna minumnya. Lalu ulama-ulama ni pada semua pendapat, nah kada puas jua jasus ni beliau. Betakun beliau lawan akhirnya kepada seluruh ulama, ulama yang paling hebat Abdullah anu As-Samaki beliau. Jadi sidin betakun lawan Tuan Guru Abdullah Samad. Kaya apa kisah ceritanya nang Bismillahirrahmanirrahim ni? Lalu sidin menjelaskan beliau lah apa nang terjadi limbah itu beliau nya. Jadi ujar Abdullah Samad anu, tidakkah engkau ingat nah, fadilatnya banyak sudah, kada terhingga nah. Ingatkah engkau? Wah, asapnya sidin. Ingatkah engkau tatkala engkau hendak mencelakai Makmun waktu malam itu, ular menghadang sudah. Ya kalau beliau anunya, kada jadi terbunuh, kan inya kada mau mati mendadak beliau. Ya kalau anunya tu nah, kada mau mati mendadak beliau anunya. Nah, nanti dibunuh inya kada mau mati tu mendadak beliau anunya. Dihadang ular, nah diutus Tuhan. Ya kalau Allah mengutus ular tu dah supaya engkau tidak membunuhnya. Ya kalau beliau, karena Tuhan berjanji inya kada mau mati mendadak. Bila orang baca Bismillahirrahmanirrahim tu, ya kalau beliau, apa aja kada mau mati mendadak, biar ini nah gempa beliau, ampun maaf ini nah gempa tu beliau. Allah selamatkan kita. Di dalam rumah nih gempa nah, ya kalo bulan itu nah. Karena Allah kada maulah kita mati mendadak jar sidin. Ujar Abdullah Samak beliau, ampun maaf. Betapa dahsyatnya nah kaya itu nah. Akhirnya lalu teranu beliau, ajib, anu timbul heran. Ya Allah, istighfarnya. Akhirnya sejak itu beliau setiap dia tidur membaca Bismillahirrahmanirrahim. Nah, haratnya urang ingat lawan Tuhan. Itu kan nang kita sahid ini urang ingat lawan Tuhan ngarannya nang bacaan tu nah. Karena dia ingat lawan Allah. Allah tu ada beliau. Nah, makanya ini fadilatnya kita nah diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini cerita yang kedua pulang lah. Ulun dapat cerita ini dari Ustadz Ulahun lah kalau kada salah. Sidin dari Abuya Muhammad Syarwani Balikpapan. Ya kalau anu Balikpapan. Jar sidin di Malaysia itu beliau anu ada Dayak, Dayak Malaysia, ini Kalimantan, Dayak berarti Dayak anu Kalbar nih, Dayak apa? Dayak nang parak perbatasan Singkawang nih lawan Kalbar lah, nah, Dayak itu beliau. Jadi Dayak itu gawiannya beliau sidin ini bila urang menimpa sidin, ya kalau beliau anunya kada luka bayar urang. Nah, beliau kada luka. Nah, anunya. Nah. Jadi anu berapa kali orang mencoba orang. Nah, bila ditimpas dibari urang duit kada luka Muhammad teh. Si Dayak nih. Nah. Pokoknya hari-hari diperhatikan oleh ini cerita lu kisah nyata lah. Ini Abuya bekisah beliau menulis. Lalu jar sidin beliau diperhatikan sidin. Bila orang menungkih, kada mau luka beliau. Tungkihnya pulang kada mau luka beliau. Tungkihnya kada mau luka. Bayar urang bari sidin. Ya kalau beliau tu. Lalu ada tentara Indonesia Muhammad teh. Memperhatikan nang kaya itu. Tentara Indonesia memperhatikan nang kaya itu. Diperhatikannya berbulan-bulan nang kaya itu beliau. Datang sidin deh. Anu mana urang anu nang Dayak ini anunya anu di sini balik ke rumah, balik ke rumah sini. Ya kalau beliau di mana rumahnya sana sih. Jadi karena khawatirnya tentara ini rupanya nama anu jua, nama anu jajan ya Muhammad. Ya kalau beliau. Jadi jar tentara, apa pian ilmu pian tu nah? Ya Allah datangi cari ke rumah. Agama pian apa? Agamanya kada muslim. Kan kaharingan kalau Dayak tu agamanya kaharingan kalau bisa Banjar ini kaharingan biasanya lah. Agama kaharingan lah ya lah, agama kaharingan ya kalau biasanya. Jawaban yang paling menganehkan apa beliau? Aku jar sidin mendangar tuan guru. Si Dayak ni mau teh. Ya kalau ini nah, aku mendangar tuan guru jar sidin. Bilanya urang handak menungkih lawan urang kita tu jar sidin. Bila haratan urang menungkih tu ingat lawan Allah, maka badannya tidak tersentuh oleh anu tu, oleh lading atau parang beliau. Jadi aku amalkan aja sidin padahal kada muslim. Kada muslim. Jadi mendangar guru kan berceramah kayak ini kalau beliau nah, kalau beliau mendangar apa aja ini kan anunya. Ndak diamalkannya beliau. Jadi bila orang sebelum menungkih tunggu sebentar jarinya ya kalau beliau anunya dianuakannya beliau kalimat Allah tuh. Nah, anu Allah. Nah, nya kada bersahadat lagi beliau cuma percaya begitu aja. Diamalkannya beliau non muslim banyak maka itu beliau anunya. Dari beliau itu tuntung beliau anu diamalkannya. Jadi udah menungkih kada mau beliau. Tungkihan yang kedua pulang, kaya itu pulang beliau mengatakan Allah pulang beliau anunya. Tahan pulang awaknya beliau anunya nana. Nah, jadi kan ini orang bingung. Nah, setelah itu beliau apa yang terjadi? Nah, 3 bulan tentara Indonesia ni nan beliau nah maelangi pulang sekali meninggal sidin beliau. Dilihat beliau sidin meninggal tu orang kaharingan tu biasanya Abah Muhammad mati tu anu kalau ditanam jua lah, dibakar kalau sini lah. Di apa? Hah? Di kayu kan Muhammad. Biasanya di kayu diandak lah. Di kayu aja nah. Utuh awaknya beliau. Utuh awaknya kada buruk beliau nah. Nah, ini kayak itu beliau anunya. Nah, jadi makanya dalam kitab-kitab itu beliau ampun maaf, berapa banyak orang yang mengamalkan kalimat Allah itu nah, beliau punya utuh awaknya nah. Non muslim aja utuh beliau nah. Tapi dalam kitab pertanyaan itu tetap kena di akhirat dihukum. Ya kalau beliau nah. Artinya selama kalimat Allah itu ada beliau, badan pun beliau Tuhan jaga. Nah, Maka siapa yang harapnya? Ya kalau pada itu nah, sampai itu nah meninggal, utuh awaknya babau kada, jadi bangkai kada, apa kada boleh. Ini nah kejadiannya. Itu Abuya Guru Syarwani berkisah. Nah, ini terjadi jar sidin. Nah, makanya kita kalau kira dalam hati ini Allah ada terus melihat, maaf, Allah ada terus yang kalau melihatnya, Allah jagakan awak kita. Makanya kalau urang baharian nang kaya itu nah, karena ada Allah tuh ya kalau boleh anunya nah, itu nang kita penjagaan Allah, dihindarkan dari segala sesuatu ya kalau boleh ampun maaf Allah. Nah, makanya kan urang sudah tahu itu boleh dan tidak ada yang mewujud, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa nang kita khawatirkan? Nah, ya kalau boleh ampun maaf nih nah. Ini jadi ada pulang tiga kisah nang ketiga beliau ampun maaf. Ulun ini betul maamati lah anunya nih nah. Jadi urang ini diponis anu beliau, anu apa Muhammad, penyakit ginjal nih apa, cuci darah lah beliau lah. Cuci darah nangis beliau nang bini, aduh beliau nang kada gagampangan. Nah, limbah cuci darah di Jawa, di mana, di Jakarta beliau anu apa jar sidin, bayar Muhammad teh kalau kada salah 540 juta sudah habis. 540 juta beliau. Nah, ya kalau anunya limbah tuntung beliau lah nangis bini. Jadi saran urang dibawa pang jar urang ke Penang Muhammad teh. Ke Penang di Malaysia. Limbah dibawa ke Penang ke Malaysia beliau lah. Apa yang terjadi? Dokter di sana ujar sini cabut. Ini orang di sini kalau bakas di sini kalau orang di sini kalau ada cabut, kada usah lagi cuci darah. Kada usah lagi cuci darah sini. Pun maaf anunya. Kada usah cuci darah jar sidin. Kenapa dokter? Sedangkan dokter di Jakarta mencuci darah. Ini beberapa kali sudah sampai badannya kurus apa semua. Ujar sidin kada perlu. Saya lihat keritingnya masih aman-aman aja lagi Muhammad. Ya kalau masih, kalau kada difungsikan sidin, nah kaya tangan nih kesalahu. Ya kalau mun dipundut tarus buruk kalau beliau. Ya kalau kada difungsikan lagi, makanya dilatih-latih nah tangan tuh ya kalau beliau semua supaya jangan buruk. Sama ginjal jar sidin. Jangan supaya namanya. Cuma sebuting jar sidin. Ingatakan zikir lawan Allah. Nah, beliau mulai subuh jar sidin, salat sunat subuh, ya kalau beliau subuh, kemudian itu sampai isyraq, duha jar sidin, minta lawan Tuhan. Alhamdulillah beliau. Setelah diajari itu beliau beberapa bulan sudah mulai membaik. Bulan kedua tambah membaik beliau. Bulan ketiga tambah membaik beliau. Lepas nih apa dia bilang cuci darah tidak lagi beliau pun maaf. Nah, apa dilajari oleh urusan dokter beliau agar banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itu dahsyat beliau kita lawan Tuhan. Nah, ya jar ampun maaf lah nih, nah, kalau kita paham tauhid ini beliau. Ginjalnya ampun siapa? Ginjalnya ampun siapa? Ampun siapa ginjalnya? Nah, kalau Tuhan membuang satu mata, ya kalau boleh ampun maaf. Tapi betul-betul kita minta kepada Allah. Hati itu nah bulat-bulat, mantap-mantap kita lawan Tuhan beliau ini. Akhirnya dengan izin Allah beliau, Tuhan berikan kesembuhan di berlangsung. Kada cuci darah lagi beliau. Kenapa mengamalkan? Ingat setiap napas beliau berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ulun terus terang bila ulun lah ini gunanya kita nah tauhid dia kalau beliau bila apa tuh ingatakan Allah. Allah akan jaga kita. Allah akan pelihara kita. Nah, makanya ulun padahkan tadi nah, urang Dayak aja tuh nah. Ya kalau nang ngomong kayak itu nah, awaknya utuh. Kada binasa beliau, ampun maaf dah. Ya kalau anunya, apalagi kita diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya amalkan begini. Ulun tadi sementara ya. Ini mudahan kita jadi renungan lebih lah nang ada kena jantung apa semua. Almarhum dahulu Paman Salman nang di kata yang kalau beliau kan manggah sidin lah Paman Salman nang di muka Masjid Jami ya kalau beliau. Yunus sidin anu aku ni betakun apa amalan yang bagus. Aku ni manggah Yunus ai. Jadi jar ulun Allah telah di kitab anu amalakan ingatakan Allah jangan tarik napas habis subuh. Habis subuh lah habis subuh. Habis subuh jangan tarik napas nah. Sekuat-kuatnya ya kalau beliau keluarkan Allah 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 Allah. Keluarkan Allah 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 Allah. Mudahan disembuhkan dia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidin bawa alat biasanya beliau. Bawa itu kan gampang bawa alat tuh, mana manggah, mana asma. Beliau pun mah. Alhamdulillah dengan izin Allah beliau berkurang berangsur-angsur. Nah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau setiap pagi sidin tahan napas keluarkan Allah, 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 Allah sambil mengeluarkan napasnya tuh. Tapi naik pulang, napas tahan pulang beliau pun mah. Itu berapa menyembuhkan jantung di beliau. Sungguh hebat diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itu dalam kitab itu Seseman itu melajari tarik napas. Kalau kita ada permasalahan jantung, ya kalau boleh adanya, keluarkan. Tarik sekuat-kuatnya, ya kalau boleh, betul keluarkan. Allah, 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 Allah. Insya Allah berangsur-angsur jantung itu kena bernormal diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dahsyatnya beliau, kalimat Allah itu nah. Makanya oleh karenanya kita mudahan kita kawa mengamalkan diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu ingatakan beliau pun maaf, nah meninggal kan dia tinggal, ya, pasti ingat oleh Allah. Karena pian sudah terbiasa, ya kalau boleh Allah, Allah, Allah. Handak meninggal kena pasti pian ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah kajian kita beliau lah hari ini tentang nafsiyah. Itu hanya pada sifat Allah yang bernama wujud, kidam kada, baqa kada. Ya kalau beliau hanya sebuting ini sifat nafsiyah ini, yakni wujud. Nah itu kita amalkan beliau ya. Allah itu ada terus di hadapan kita. Ya kalau beliau. Jadi oleh karena kita ini lalu kita semua dijagakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isya sudah lewat nah. Cukup sudah kita beliau lah. Mudah-mudahan Allah rahmati hidup kita beliau lah. Mudahan hidup kita berberkah dunia akhirat. Mudahan hidup kita berberkah dunia akhirat. Mudahan hidup kita berberkah dunia akhirat. Mudah-mudahan panjang umur, sehat badan kita beliau lah dalam takwa. Panjang umur, sehat badan kita dalam takwa. Mudahan diluaskan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita mati husnul khatimah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Dapat membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا